Biswanath Along ki Kimbom Karbi Students Hostel and Guest House alamki aputhak hadak araratum pen lamthi kachepeklang pong. Penpur me kedam tang ningkan surihinira kresir kep aningkan feria cikloni phai krep pho arni Biswanath Along nirep Karbi chingrum amei paman pondo. Bangso amelong alhuisar po aman pen kachetong dun lake Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang la pen team Karbianglong atum chetong dun lo. Lason si Karbi tangte Karbi thoinglong la dosita isibeta Karbi pu CEM Dr. Rong hang mathasi kacharlia hin chingthor nangji pura kiduk kelak ari soe jangatum higher education apana ke joy pen ke doadim mate hostel kimpi popura hala bangso amei pialong lamchak chipitekang lo lamchak kachipitekang lake puhenlo students hostel dining hall kitchen room toilet guest house conference hall boundary wall hai hui pangrum pet pen 7 crore mate kuti troxi atangka panong pipon popusi rat ami pialong lamchak chechak ponlo lamchak ka chechak ateng pensin ningkan surihinira engkoi aningkan long e somponlo la pen sayamo pangcheng ponlo Bangso Karbi Students Hostel and Guest House ki kimji aphan pura contractor long kirite ranga phansi hukum piponlo la pen ki kim keranga sai dengponlo Lapusona pora hut December 11 arni APSLC along editing tangting asongja pot Dhanesorong par contractor aphan tangka kihang paruhum mate tangka ka demand pura extortion case kipipen raikom asai khiari deng chingnangsi ruini an hemkangting mate jail chethap nang koklo December 27 arni jail pen nang jok der api Dhanesorong par ahin pen pherangkya me kang nia hut Biswanath along ri Biswanath chariali pholpholi along ki Kimbom Karbi Students Hostel lake G+2 ahem Lapen kuti isira achitim mate 1.5 crore atangka panong pondo bonta a hem tang te aphan hem ki kim tang etlo pura completion certificate lapen do an atangka ta long lap lo pur right to information mate RTI pen chini pon long lo pura pherang kya me along pen pangdak pondo laso kechokche ki jong duna porsi Dhanesorong pharaphan case ki pila pen kenep kapang nang lapen alang li tangka diman long li jong si diman long pelotang te ang tek nang paklang non pusi pherang kya me along pen lamthi chepaklang pon kaching bar be bangke lalo kaching bar be hepi hadake G+2 hem si kim nangji sita me latum G+2 hem kim ke si latum hala existing ground floor attack pen si latum kasalam bangcheng sta akimi nangji ground floor pen sita me kita hala abana hem ningkan kep krip ho pualang li ong pisong chini po ningkan kep krip ho prangkit kim a hem attack si kim dunlock kata kim dunlock chara hala kepat attack si a floor se tamelata second floor bang se tamelata kim kelan ananta puror si parjap prokshal lasi ili pui bangke lalo ili phan lakrip ho contractor phan tangka ka demand pula ke ahokali lapen ke jong sia langtung nili demand long vek pula tangte approve pek lang nangji ke kopi pot pek lang ahida Puthar December 29 arni labang salam ki aputhak contractor long kirite rang pherang kya me inilo Terang sang ho kapachinia tengke kedam tang ningkan surihinira engkoira pli aningkan Oktober acheklo penlo Dhanesorong par alang liphan lakre pho tangka demandon si pasik sak wareret lapen 30 November angbong tangka pinangji pusi kether pusi extortion case kipipon pusi pachinipon lapen JE theng tom teron atuma phanta gari arlo 100 si Dhanesorong par latuma phan kether ke hap pusi akoi arbokpon Chukedam tang Oktober acheklo penlo alangli RTI activist pusigu Dhanesorong far alangli nilifan kaike ta phun pensi nilifan nangis taware lasi alangli bangke kene halaso kikim kerang aputhak si alangli poisa nang dimandun tangkanang dimandun laso tangkanang dimandun magalalo dak JE thengtom teron alangli dumanta pulo lasi nilifan bangke last 13 November to sikipo la 13 November aprang jong sinang li poisa na pipe pularangte 30 pena pitke diri tum jad step te me deng po sikipo nili phan tangkanan di bangke lakre fo la so lakre fo bangke JE thengtom terona tum handa pulo dotot tumanda pulo
gari lo hang det si alang litun pecher ke hap Lapuson Karbi Students Hostel ki kimbom alamki aputhak arjulong si Biswanath along ria long cherok tokabang photum and Karbi live aphan nang chophasi bangso aputhak lamthe chepaklang pom Biswanath District Sarkari Gaumbura Amepu Mate Inut Cherok Tokabangpu Ramnath Teron Lapen Biswanath Along Rialong Inut Cherok Tokabangpu Khogen Be Atum Kaningja Tenke Karbiang Long Autonomous Council Along CEM Ki Kia Bangpu Dopiklo Bonta Thoing Long Ke Do Akar Bia Phan Kaching Hon Angkang Ke Pathe Lapen Atasemet Biswanath Along Rialong Ke Do Akar Bia Phan Kaching Hon Pen Lapuson 7 crore Apajet Pen Sai Amo Nangke Claim PG Lake First Mate kecheng si ACEM lo Dr. Tuliram Rong Hangke Pusi Lamthe Chepeklan Pom Lason si kiram tang behali by election ahutta behali ahawar akar biarong le kahumridam chot lapukali Biswanath along ri kar biahawar do ansi CEM Dr. Tuliram Rong Hang humridam si hadak ke do akar biatum kiduk kisung alam the kachini ja phanpura humridam lo lapen rong kera phanpura panong piponsi rong phokep so se arong phan CEM Dr. Tuliram Rong Hang ahin pen pholi phokok ron ponlo anparta metric lapen higher secondary asat lang ki unai riso ejang atuma phan aningkan wangta scholarship piponji pusi CEM Dr. Tuliram Rong Hang hadak ahawara phan lamchak chipitekang lo lapen lapuson Biswanath along rialong ke do akar bia phan CEM ki khi ke dopiklo bonta kecheng si a CEM lo Dr. Tuliram Rong Hang alang li lapuson kaching hon ke thepar pik ke lasi Biswanath along rialong ke do akar bia tum CEM Dr. Tuliram Rong Hang aphan chorore un e pusi lamthe chipeklang po phan aphan si NE Karbi Life kardom pajerik lo nangli phan karjukang tung lo nangli tumta social media long thekik long ta haipo la bangso hostel long alam ki aputhak inut rong phara sang ho hemkang samta damnang koklo la pen contractor bang alang li press meet ki pi ateng plotangte alang li phan tangka ka diman apuson hai hui alam ki sina ke klang dokoklo la sila bangso hostel long alam ki aputhak klar dak alam ka chini kangtung dak Biswanath along ri ke do akar bia tum pen la si nangli tum thekre muchot lo la pen cherok to ka bang phuason pen la bangso aputhak ko pisi lam the nang pachini doning tum Hars nangli pan churu parlo nangli la solama puthak non la bisa saili polpoli long kim bom la Karbi Students Hostel la puthak non la media long chobhong sei charu sei la son si theklong la so puthak nangli wang pen ni tom pan la solam karjuji pan ke wang la ke nangli pan churu parlo aprang sinili ki pudam je alam bang ke aprang la so hem ko son pen dong pinin kikim lo kirang akam ko sonang ding ako kicheng ko sono ni la pen ka sap so nang pan nili thanang kok po kicheng si ke nili tum dak lut parai Karbi chingruma mei borjari jonji horbonga klamalong chingruma mei dolo 2019 15 March arni ya dak chingruma mei long ladak asong tu kar Biswanath District along rialong kedo asong tin Karbi Students Hostel pen cheng lo la meta mei rong ke rong aji committee la pen asona a committee atun pen pin pura lu pitun pen alang li tulam rong hang sarapan ki pitun na teng pen alang li patet pek pin pen ili tumalam kroy pen alang li ladak Karbi Students Hostel ahem nang kim pipu palang di lam cak ateng pen alai lam cak an chot takali alang li tangka mahata nang pele lo sitami der chot aso hem ki kim bangke 15 March arni meeting judet pen appear ni pen bangke 16 March arni pen bangke corona walam lagi katu kabi pirthe dak itu tum dak asaman chot takali bahar dan chot takali utte award halaso hut corona la so ke bon pen ajok anke ningkan si ke la so kam cheng tikler lo la si 2020 pen si la so kam cheng lo la pen la si hars ke ilitum Dr. Tuliram Rong Hang CEM phan la pen Karbi long tim phan choru nang kok ji athe non pu 1952 pen Karbi long Autonomous Council ki cheng lo pu pen CEM ke wang bom lo dam bom lo sitami first stem itu ke thek long ke la non chobom Dr. Tuliram Rong Hang sar alang li son thot aning ke the akapang ka kamathang kan ke the
ละเป็นทอยอิงลองที่ปูเป็นการบีนที่การบีลูปูมันเชลังนังจีปูอันอาลังลีลามจักกิปิจอดบาลามกันยิงเจจอดอันตะกาลีอากามาลามละส่วนเสียอาลังลีพันอิลิตุมเทกลองละเสียอาลังลีพันอิลิตุมการเบียงลองเป็นอังตันกิตัวการบีตัวอาลังลีพันจูรุรีอุนเอละสิอาลังลีอิลิตุมฮาลดักกิดุกเคลักโอสมาร์ดักบิซาไซลีลากโฮปูร์เป็นเชกลอกปูสลายขัดตัว35 kilometer lepas anak kehilu pen ladak bisa saya li kolej salong loka charli osomar mohong hem bharat doset pensi loka charli kidu ke hem osomar ke pini la so hem ke nang sot pu matha dam pen alang li angkang pi pen matha dam pen pini la so hem nang kim lo nang rang lo ni tum ni ngarong lo la pen non do bom lo la pen ke mo pen nang li ni li phanang karju je ladak ku pisi la so ke kim ke rang alam aputhak besi alamki ke dok ko alam bangke la bangke non aku ke nili tuma jata ladak ajata chini dunde ladak ko mar bang to kechokche ni komplain tum to kechokche ni nente ke kim ke rang hala kacapai hem phu mate kontraktor tong kechokche ni la bang ni tuma jata chini dunde je non nili tum ke thek long non aku ke la soi hem kim bom lang rang bom lang aku ni tum ni ke chethe la soi hem ani si tang vek po aku petang vek po aku petang vek po sini litum ta ninga chet hidam pen aku petang tu po bang chuning ri aku ladak ke claim je aku do ulang ladak kitchen ahem barpi barso ke do ahem la hayanta do la pen ke ladak alang li ka chet chak ateng pen guest house karon ladak besar district angkang ke dua karbi bamo thedung amaya lam ka chingwai ka ching sai krung sai hui ke du ja phanta ladak guest house ke du ka ching ton la hai bang ke mane ke nang sot la si la bang ta nang kim pipo nang rang pipo pu ni tum ni nga che thedu la pen ke karbiang long non chobom sa tu lam rong hang cm pen cheng lok karbiang long tim phan alang tum phan nili nang le tumi diang do pen la so lama puthak choning riji janili tum phan labang puthot nang kim pira nang rang pira ni tum phan aso awai sai bang pedolote ni tum ning along par pulo la pen ke ni tum ning chithe alang tum ki vek po la pen ke karbiang long ili tum pen sunu sukleng alang tum ili tum ke cha mane akaprek along ri long ke dodun bang arum long sike dodun apot ili tum ke la soni nga che thia di ma belo ili tum ke la krur tangka ke district council karbiang long autonomous district council pen le nang pe pulote dake bang khesi montri mla politik salidar sita bang khayang se la si ni ili tum ke lak ho pen an para ake om ke ili tum ke long dun karbia tum ke long dun sungkrung la si karbiang long autonomous council non karbiang long tim tum phan chuning ri janang le tum aku matha ponji non ta matha lo ni tum ningarong non ta churu re jogje la si puthot ni tum phan la aku alang li sa tu lam rong hang alang li ka chi chak du aning kan tin la pason sin nang pi bom po nang li bom po asona phan nang tum phan nang pi bom po pot la si ni tum ning the ja ning kan tin la son si ni tum phan nang pi bom po so Biswanath district ke do karbi tum development akam bang ke alang tum pen tum ning che the do dam dak nirep chingrum la nirep kar bi chingrum amepi alam thenang ri amu pinpur lo hala dak pen si cm dr tuliram rong hang phan dak ke do social organization dak aksa pen cheng lo ke le ke cs pen cheng lo kapre kham phang song atum ka chuning ri to na teng pen se alang li alam chak ateng pen sila bangsa cyclem bom businang li pulo la se hala bangsa hut cm dr tuliram rong hang ko ana atangka apason kisung pondom anang li dak akar bi tum phan ka che chak la amount bang nang thani jima o emon bang ke hala so hut me yang nu rek pi me long selang li ka chi chak pot kaning je pot la bang ke kadok bita sulong prok je 7 crore kwa lam bang ke hat kutia to ka ke ni nang le tum phan karbi student isi son ahem nang kim pipu kwa lam bang ke lang li kaning je bang ke chena aku la son si non ke kim ke rak ke thek long bom lo sita non ke chhong se ba adak dak
lam ki klang po bang ke ni tum hadak aja ta chin ni de thek tum de la bang ke mo the non ni tum ke thek long ke kim bom lang rang bom lang aku arni si tang pu po lam bang si ni tum non esonalam the than pakla rekha ladak jasemet bangke non anta tangterek la sonalam ki tai si ke klang dolo la siko piposi apor nang kok malapan piposi derbaret ma athema ningkan suri hini ra engko ya ningkan si foundation stone ke long e ke sompon ilitum ke thek ponong dolo mate ilitum kadung beta chini lo la isi lo la pen hini bangke isi alam ki ke klang bangke dak G+2 ahem mate la phrang bang la dake America Development Council pen se ki kim pona hem la ground floor bangke poalam theta ke klang pon mate radatum chini lo la pen klang lo la se la so alam the hin pisi puintung nang le tum hin pa ola sola mo tha ka bang ke der I po lam ke mo pen tan li pulo parno je ningkan si ke la corona la ke bon check pe ma la so hem ke cheng long le det lo hini alam bang ke la boundary la sari hima pe di ili tum ke dak tribal hong kho long le ka do be pe chirap lang be chiri priya long le ke ili tum chiri hini ke endun jia lama bang aputhak tribal hong kho tum pen benang anar ni chob hong sai to lang bo li ron mai si ke tu thuji anok pak anok ke ot krei la pa an ar kom si thek long lo ani si la pen tan ke sarkulu phis pen alam ko hala dak pen ke alang le tum ta chob hong sai la lang tum compromise betik la so alam che peroi retik ke nang tum ka kam cheng dari pu la so alam ta wang jui lo la ta penang ana achiklu la a hoy alam ta pe ka chob hong ka charbu pen ta ana ar ding claim long re rek lo hala corona ke ning kan isi lo la so alam pe ta isi lo aku ke thom alam bang ke hu la tawar nang ni la thek long lo ta hai tawar hu la non ta hala aprang jitu boundary wall hala ke nong ke ki pri nang ko ke ki pri lo ke athe non pw pen penang ala ke the tawar si nang li lo pot an ke non phalang no nang dak polasi la so alam ta atum pen GPS chi than SC ko an pen dong ko an juk pen si ke chek nang ji ma wal ka bonai nang ji ma hala so alam ta penang ar ni ke ding hala dak ta stop nang tip lo la so alam la pen aku non aku ledak ni tu ke chuning ri do kontraktor phat Karbi Students Association tum chuning ri lo nang li me thang me na na pen ta ni tum phan ma tha tha ledak chinam la Amdi Development Council pon sasla ka toka pen sila ka selam ke selam lo ledak nani ke wal ka chik ke do nani ke anu job chik ke do nani ke glass heng udak nani ke dorja khirki avi otela person pen la hai hui pen ta lang ki phan chuning ri pen ma la hai ta nang selam pera na pe keng pi prui tha nang pe mat pi prui tha pulo an ke non la so teng pen sin ke dorja khirki la hai hui pen ko na tong ala wal mane ka chik ke nani heng no pli la hai hui ta pa chik keng lo plaster lo la hai claim that sin ka la dak chek nang ko ni ke non cheng pen hala tang lo ni ke non ang song ke bo dai bom lang ke bo dai bom la non ta rang bom lang kim bom lang la ke non kim bom rang bom ke nang tum ta thek long lo dak ita bali nang war bom lo la ke nang tum ta thek long lo alam bang ke la pen ke Karbi long te ma phan ke thelam na tum ang nu ning je un e la pen choro re un e non by election bi hali homosti long si by election do di an ke hada akar bi tum phan BJP phan phut ka pijok je phan BJP ana thu pen Karbi long tim tum wang si hada akar bi tum phan BJP phan phut jok ku ke wang a hut alang li hala so mai hala so a meeting along re ka phan ka chi chak du je bi sat sai li ang kan ke do akar bi tum phan la rong do hoke barong akar bi tum phan rong asar tum phan rong ter kar clear hu da phan hole pu kok hai hui ta keron PG pu keron ateng pen alang li kan je chot ta kali bibini keron taron no ron et alang li tum ke wang hala dak bi hali homosti along hut ke hang la ke bi hali homosti akar bi tum si hut ke PG ke biko bi statistik ang kar bi tum atum hut pi dunang ne ke ben non mata hala dak bi sat bi hali homosti akar bi tum
बहुत पी ने पीपे ने हला के पर्सनल काम नीली कुमार फांदों बहुत की पी ने की पीपे कुमार फांदों की पीजी ने लाके ने पर्सनल नीली लाम लाके सीता alangli angkang pi bisa diseakar bido an fansi pole poko arong tin fansi pole poko ke lawang ke alang tu pancururi bunti kepa jutsi alamik lo ngali pan kar chukang tung lalo dak jasamet bang ke RTI ke joga hot dak completion certificate dak piponet lo la pena tangkata long ponet lo pusipu la taisi lo la pen isi bang nali tum la bangso alam ki klang det pen dak completion certificate and that pen tangkata long thailo aposia hem ki kim kerang tangtelang la so la hai hui alam pen nali tum contractor phan che tong pen chingki che than long lo ma dak ke do kar betum la bason mane chingki je than he chingki je than pen alang li phan ni tum pulo la soy hem bang ke ni tum aja ta chini ne hala dak ache nam ne achore no ne kali ne kalang ne jitu lam ki klang poisa ta uthai et lu pu sidani tum ka chini ateng ka do ko via tang ka uthai thlang tang ka do la la si kim bom lang pen alang li ta ni tum phan je than lo ni tum ta tang ka do ko via uthai thlang to ka do la si kim bom mane la si kim bom lo la si akon ni tum ta ke thek long ateng pen ke kim bom ke jo la si ni tum ben ke mane pudu na thai ve no na ku ke mane ni tum kin kim bom noi tang te tik be tang nang ji pa la aputhak cho dak ko pi do ni ko son ni hala tum tang et loประมาณนี้hala dak no heri ke tang lu pu saribet ki pi do na lam la so aputhak ba ke ni tum chini pa mi la so ala la ke ni tum media long se thek lo media long ateng ke kar benglong autonomous council CEM dr tuliram rong hangaphan kopini alam the nali tu mahin pen paling tu ma dak neli long eno cherok to bang putulang la salang li pan sila bang so akar jubang arjuik po CEM dr tuliram rong hangaphan nali tu mahin pen kopi alam the si paling tu Kardong nili dak Biswanath ke dua karbi tumpen lang li tuliram sarapang lam thi si pachini dun ba nang li tuma anat pen media anat penil di pachini dun la hello de alang li aning pana ke thi pen ha ku pen danil tum alang hala alang jitu ha hon det pen alang karbeng long CM chok det pen alang lapang nakam kar angtang edo kar bia phan arong tin tan lidun social media long de theglo ako claim me sen lo ako thik Biswanath long li alang li nang claim lo me piglo kar hostel bonai lo non boundary wall ba angsong hai ki kim nai ta claim lom lo ako puthot claim sunai jitu alang li lama che chak kang gas house pen cheng lo পাকঘর লেট্রিন ইউরিনাল সব কিম জাব দিয়া ফান আলাং li phan chuning ri lo lapan hello ni alang li sar turiam rong hang phan nili Biswanath akar bial atumpen ala pam silam alang li phan chuning ri